Liwat Diyos marhay na aga po sa saindugabos mga tugang. Ngunyan yaon na po kita sa ikakag-apat na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang tema kang satuyang selebrasyon iyo ang manungod sa ministeryo nin pagkapadi. Bilang mga aki ning Diyos sa paagi kang inako tang bunyag, pigpapagirumdum kita na padagos na isabuhay, asin ipadagos ang pagpahayag kan marhay na bareta nin kagurangnan na enot ng ipinahayag ni Kristo. Ini magigibo sa paagi nin pagsirbi sa satuyang kapwa. Makakaibahan po niya to sa satuyang selebrasyon, iyo ang satuyang ginagalangan na Kura Paroko Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Magpasalamat kita sa ngaran niya. Sa ngaran ka Ama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu Kristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indugabos. Asin sa imong espiritu. Sumaray na aga sa indugabos mga tugang. Mas marhay na aga po, Father. Ako ang taas ng mga kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles ni Santos, sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada as tong mga kasalan, tarahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mi ka, inurugyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mo kamurawayan, kagurangnan Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakaman. Kagurangnan aking bugdong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, hakikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aasa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka naman, kaheraki kami. Da ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan nurog, kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahulikan ka pakumbabaan kan sa imong aki. Binangon mo, anapadongkal na kinaban, sa imong mga paratubod, tawan ang banal na kaugmahan, tanganing ang mga hinawas mo sa kaoripnanin kasalan, gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan. Huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Si Propeta Ezekiel, sinugo nin Diyos bilang sarong tagapagtaram sa tahaw nin sa iyang mga kahimanwa, mga taong masumbikal kan marhay na bareta, maghimati man o dai. Dakol ang mga propeta na nag-aagi kan arog kaining kasakitan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Ang Espiritu luminaog sa ko, asin pinatindog ako. Asin nadang ko ang kagurangnan na nagtataram sa ko. Olay niya, sinusugo ta ka sa mga taga-Israel, sa mga nagsumbikal sa ko. Sagon ngunyan, sinda asin ang sa indang mga aki, masumbikal, asin matagas ang puso. Sinusugo ta ka sa inda. Sabihon mo sa inda, ini ang sabi nin kagurangnan.
Maghimati man sinda o dai, dapat maaraman kani mga taong masumbikal na igwanin propeta sa tahaw ninda. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang samong mga mata nasa kagurangnan, naghahalat na kahirakan. Ang samong mga mata nasa kagurangnan, naghahalat na kahirakan. Sa imo itinitangkalag ko ang sakong mga mata, sa imo na yaon sa kalangitan. Mga mata siring man kan mga sa oripon, na yaon sa kamot min sa imong kagurangnan. Ang samong mga mata nasa kagurangnan, naghahalat na kahirakan. Siring kan sa babaeng oripon na yaon sa kamot kan babaeng kagurangnan, kaya ang samuyang mga mata nakatingkalag sa kagurangnan na samuyang Diyos. Sagkod na kami sa iyang kahirakan. Ang samong mga mata nasa kagurangnan, naghahalat na kahirakan. Kahiraki kami kagurangnan, kahiraki. Pano kami nin pag-ulog-ulog. Ang samong kalag nagsusupay. Sa pag-ulog-ulog kan mga mayaman. Sa pagtuya-tuya kan mga tampalasan. Ang samong mga mata nasa kagurangnan, naghahalat na kahirakan. Ipinapahayag sa ikaduwang babasahon ang kahalagahan kan pag-ako kan satong mga kaluyahan bilang mga tawo. Digdi, ipinapahiling sato na sa tahaw kan satuyang mga kadaihan, kita pigpapakusog kan pagkamuot nin Diyos. Pagbasa sa ikadawang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Kaya tanganing dai ko ipag-abaw-abaw ang kadakulaan kan mga bagay na ipinahayag sako, sarong tunay na laman itinaos ako, sarong anghel ni Satanas na magsampal sako, tanganing dai ako mapag-abaw-abaw. Huli kaini, makatulo kong hinagad sa kagurangnan na irayo niya sako. Alagad sinabihan ako, ang sakuyang biyaya tama na sa imo. Ang sakuyang kapangyarihan nahihiling sa kaluyahan. Kaya maugma kong impinag-aabaw-abaw, urog ang sakuyang mga kaluyahan. Tanganing magdanay sako ang kapangyarihan ni Kristo. Ikinakaugma ko ang sakuyang kaluyahan, ang mga kamudahan, ang mga persekyusyon, asin kasakitan na tinios sa pagkamuot ni Kristo. Huli ta ako makusog sa panahon na ako maluya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Si Jesus nagpuli sa sadiring banwaan, kaibahan ang sa iyang mga disipulos. Pagabot kanal daw na Sabado, nagtukdo siya sa sinagoga. Kadaklan kan mga yaon duman, pakadangog sa iya, nagngalas asin nagsabi, sain siya nag-adal, ano ang mga itinukdo sa iya, tasiring ang mga milagro na minagikan sa iya. Bakong iyo ini ang karpintero na aki ni Maria, natugang ni Santiago, Jose, Judas, asin Simon. Bako daw na sa iya mga tugang na babae sa tuyang kay Manwa. Inigabos sa indang ipinagkulog buot. Si Jesus agsabi sa inda, sa dagang tinubuan sa tahaw nin mga kadugo, asin sa sadiring harong, pinaghahabuan ang propeta. Dahil siya maagibo ning ano man na milagro duman. Nagkapire sa nang mga mayhelang ang sa iyang dinutan, kan kamot asin binulong, sa iyang ipinagngalas na daisinda nagtubod. Marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Marahay na aldaw liwas sa indugabos mga tugang. Tas marhay na aldaw man po, Father. Gusto kong punan ang sakuyang paghiras gamit ang mga tataramon sinabi ni San Pablo sa ikaduwang babasahon. Ini ang saro sa mga verses sa scriptures na magayon na perming paghurup-hurupan in relasyon sa satuyang pagkatawo kung paano ginagamit ng mahal na Diyos ang satuyang katawo, kaiba ang satuyang mga kakusugan asin kaluyahan, tanganing mahimuan sa iyang plano sa kinaban. After kan sa iyang conversion, si San Pablo nagpuuna sa pagtukdo. Sinkadako lang mga tao ang sa iyang lugar, ang sa iyang pinaghulitan kan Ebanghelyo. Labi ang sa iyang kaugmahan, kan mga bagay na sa iyang nagiginibo. Lagad igasarong bagay siya na sa iyang pinagahagad sa kagurangnan. Sabi ko, tinaram niya itong, tinawan niya ako ning kagurangnan, sarong tunok sa sakuyang laman. Thorn in the flesh. Sarong tunok sa sakuyang laman. Tanganing di ako magpaabaw-abaw kan mga biyayang inako o kuhuli sa iya. And I begged the Lord for many times, for several times, to put this out from me. Nag-ayuno ngaya ako, nakimaherag sa kagurangnan, tanganing halion, kasi nahiling niya, ang bagay na ini, iyo, garo baga nag-uulang sa iya. It did not spell out kung ano talaga ining thorn in the flesh, but it could be a particular, pwedeng sarong ugali, o kaya bisyo, o kaya hilig, o kaya ano man ayan nakaluyahan niya sa iyang pagkatawo. Gusto niyang halion. But for many times while he begged the Lord to remove this from him, pero dahil hinali ning kagurangnan, sa kanya na pag-isip-isip na ini ang kabutan ning mahal na Diyos. Dahil hinali ning kagurangnan, tanganing di ako magpaabaw-abaw. Kaya ngunyan, sabi niya, naog ako sa kuya mga kaluyahan. Kasi kung nuarin ako maluya, nahihiling ang kusog ning mahal na Diyos. Kung sain ako maluya, saka ako nagkakapit sa iya. Di ako nagpapaabaw-abaw kan sa kuya mga kakayahan, kan mga bagay na yaon sa kuya. Miski, sinasabi niya pa, miski ang mga realidad na bunga kan sa kuyang padago sa pagtukdo kan Ebanghelyo, sa kuyang ikinakaugma. Sabi niya digdi, ang mga kamudahan, ang mga persekusyon, asin mga kasakitan na tinios huli sa pagkamuot kay Kristo, ikinakaugma niya. Takong nuarin na nga ako makusog, o hulita ako makusog sa panahon na ako maluya. Ang mahal na Diyos, siring kaan ang paagi kung paano hinihimo ang plano niya sa kinaban, sa satuyang buhay. Siguro arog man ni San Pablo, we have been praying to God for whatever is that. Kagurangnan, halian naman ining kahilangan na ini. Kagurangnan, ining problema sa harong. Kagurangnan, kadakol kita mga litaniya, kan mga bagay na gusto yung datang halion sa satuya. Pero ano daw yan, mysteriously, mantang
labing ipinapakimahirak ta. Ginigibutan na ang gabos na nganing mahali. Pero padagos pang nyaon sa satuya. Nagwo-worry pag-irari kita para sa tuyang buhay. But those occasions na kita nagwo-worry, na kita nahahandal, iyuman ang panahon na dai kita nagbubutas sa mahal na Diyos. Pag hinihiling ta mga tugang, kung paano kita linigtas din kagurangnan, dahil kita magpaparhanap sa ibang lugar, hilingon ta na sana si Kristo. Kung paano ang kaluyahan ka sa tuyang pagkatao, pinili ning mahal na Diyos, tanganing sa paagi kan kaluyahan na iyan, bilang sarong tao sa iyang mailigtas ang kinaban. May echo. Sorry. Kung paano huli kang miski sa iyang kaiba kan pagsakit bilang tao, kan mga rejection na inagin niya bilang tao, alagad ininagin paagi pa, tangani na mapahiling ang kusog nin mahal na Diyos. Gabos kita, siring ka iyan. Asin gabos kita, inaalok-arok kay San Pablo na maging instrumento nin Diyos sa kinaaban. Aramo kay ang problema sa satuya. Naguhuna kita na ang mahal na Diyos mahihiling sana. O ang kusog ning mahal na Diyos, o ang kapangyarihan ning mahal na Diyos, o ang karahayan ning mahal na Diyos, mahihiling sana kung nasa maray kitang sitwasyon. O kaya, matubod lang kita na ang mahal na Diyos yaon kung ang magtataraman sa tuya o mapahiling sa tuya sa mga ekstraordinaryong pagkakataon. Kung naghahanap kita ning mensahe sa buhay niya to, gusto tang madangog iyan na sarong tao na masalangkaw sa satuya. Sa sarong tao na mas madunong sa satuya, na mas maray sa satuya. Pero minsan dahil kita naguhuna na ang mensaheng hinahanap ta, sinasabi na satuya, kan sarong ordinaryong kaibahan sa harong. Kan sarong ordinaryong kaibahan niya to o amigo. Sa dahil niya to pinaglalaoman na bagay, sirkumstansya o pagkakataon kan buhay, ang mahal na Diyos nakikiulay na sa satuya. Ano lang ang kaipuhan? Bukas na isip, puso asin pagtubod na ang mahal na Diyos perming presente sa satuyang buhay. Because He never stops sending us prophets, messengers. Ini ang pagkukulang mga tugang kay itong mga tao, mga kaimanuan ni Jesus. Kaya siya magbalik sa iyang lugar, duman sa Nazaret. Tama na gayo na panahon ng Sabado, then the Lord preached the word to them. Mantang sinda nagngalas, kan mga kadunungan, magagayo na mga tataramon na sinasabi ng kagurangnan na minaluwa sa iyang nguso. Malata na siya, ano nga nag-aadal nga ini? Ano siring ang sa iyang mga kadunungan? And they were amazed by the miracles that the Lord performed. Ano tasiring ay ang mga milagro na minagikan sa iya. Alagad imbis na magtubod, ano ang sa indang ginibo? Sabi sa Ebanghelyo, nagkulog ang sa indang buot. Buot sabihon, dahil inda maako na ang arog lang sa inda, baka nga mas menos pa ang pagiling ninda. Taaki man sa nanganing karpintero yan. Alagad ko niyan, madunong asin nagtutukdo. But sa siring na kaluyahan kan pagkatawo kan sarong karpintero, karong sarong ordinaryong individual, ipinahiling ning mahal na Diyos ang sa iyang kapangyarihan, ang sa iyang dunong. Alagad daininda na ako. Ano sabi sa Ebanghelyo? And so the Lord performed very few miracles there. Pero daiyan naging paagi, tanganing ang kagurangnan magpundo sa iyang misyon. Hulita dahil siya pinag-ako sa iyang sadiring lugar. Anong ginibo niya? Nagduman siya sa ibang lugar. Sinduman, nagiwan ng mas kadakol pang mga milagro. Si Propeta Ezekiel, sa inot ang babasahon, sinugo siya nin kagurangnan, tanganing magtukdo sa iyang banwaan na Israel. But even before going there, anong sabi nin kagurangnan? Warning lang kung lang iya sa imo. Tang dudumanan mo yan, mga suwail na mga tao, mga masumbikal na tao,
Makapal ngay ang lalawgon, taman sang binibindisyon naning dakuling kagurangnan, alagad habang binibidon ang kagurangnan, ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay ninda. Matatagas ngayon sa indang puso. But it was to this kind of people that the Lord sent Ezekiel. Garo baga sinasabihan ng kagurangnan, dahil ka maghuna na magiging maugma, ang sa imong mission duman. Kasi araw kan mga nainot na mga propeta, you may also be rejected by the people. Pero minsan siring, at least maaraman ninda na igwaning propeta sa tahaw ninda. Maugma man o bako, successful man o dai, triumpo man o rejected, ginagamitin kagurangnan ang satuyang pagkatawo. Ang realidad kan buhay niya to sa kinaban, tanganing ipaabot niya to ang sa iyang mensahe sa satuya. Siring ka ng mahal na Diyos. Taday niya kita'y nahali sa tuyang sitwasyon. Sa realidad ka sa tuyang pagkabuhay, imbes ginagamit niya ang gabos na ini, tanganing mamatay an nyato. Sa panahon ng kaluyahan, ang kusog ng mahal na Diyos. Sa panahon ng kamunduan, ang kaugmahan asin konsolasyon na daranin Diyos sa buhay nyato. Sa panahon ng kamunduan, ang pagrangan ng kagurangnan. Sa panahon ng kaugmahan, ang kapakumbabaan na dapat niyaon sa satuya. Hulitaan gabos, sabi ni San Pablo sa ikadawang mabasahon, all is grace. Ang gabos, biyaya ning mahal na Diyos sa buhay niya to. Kaya magayon mga tugang na magpasalama sa laog kang liturhiya, kan nabos na bagay na niyaon sa satuyang pagkatao. Kan gabos na bagay na itinuning mahal na Diyos sa satuya bilang sarong individual. Kung inigabos, agihan, paagi ning mahal na Diyos, ning biyaya para sa satuya, then we have to be grateful. Salamat sa mga biyaya, kagurangnan. Salamat sa mga kaluyahan. Tapirmi mo akong pinapagurup-hurup kan pangangaipo ko kan sa imong grasya. Tanganin day ako kaini madaog. Salamat sa mga kahilangan. Tanganang ako araw-aldaw perming makimaherak sa imo na ako sa imong pakusugon asin day paluyahon sa kuyang pagtubod. Ang gabos, biyaya ning mahal na Diyos. Kaya minsan ang satuyang pagkatao, totoong regalo ning mahal na Diyos sa satuya. So, dahil kita magpapara-compare kan satuyang sa diri sa iba. Nadaday niya ito mahiling ang mga biyaya niyaon sa satuya. Minsan kaya ang ina-appreciate lang ang mga marahay na yaon sa iba. Dahil ito nahihiling ang kadakol na marahay na yaon sa buhay niya ito. Pagpadagos niya ito kan misa, padagos niya itong hagadon, ang biyaya na nahihiling tang kaipuhan ta. Tanganing sa tuyang ma-apresyar ang mga karahayan ng Diyos sa buhay niya to. Siguro makusog na pagtubod. Siguro dagdag na pakasabot. Siguro mas dakula pang pagpasensya sa mga kaluyahan kan iba. Hulita, miski ang kaluyahan kan iba, miski ang sa tuyang kaluyahan, ginagamit ng mahal na Diyos. Ito mga panahon na sadlak ni kita, sa tuyang pagkatawo, huli kan salang desisyon, asin huli kan kasalan, sa kanya ito naiisip kung ano takaipuang kitang magbangon ginaray. Hulita minsan ang satuyang kasalan, pagkukulang ginagamit niya, tanganing ipahiling ang kusog kan sa iyang grasya sa buhay niya to. Amen. Matindog sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, nakagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling, asin dahi nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos, sinamon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki da inahililang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nahaman ang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satuyang kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asinani laman, gibo kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria asinani tao. Ipinako pangani sa krus, para sa satuya kan panahon ni Poncio Pilato. Pinasakitan asin ilinubong, asin sa ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kanama, asin madigdiliwat, asin madigdiliwat may kamurawayan, sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadayaan daing katapusan.
asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay. Siya gikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki. Sabay na sinasamba asin inuumaw. Siya nagtaram sa paagi ng mga propeta. Asin sa simbahan na saro, banal, katolika asin apostoliko, inaako ko ang sarong pagbunyag sa kapatawaran ng mga kasalan. Asin hinahalat ko ang pagkabuhay liwat ng mga gadan, sinanbuhay sa maabot na panahon. Amen. Nag-aaram na ang Ama nakikiulay sa sato sa manlain-lain na kamugtakan. Mamibi kita na madangugtaan sa iyang tingog asin maghimati kan sa iyang mensahe. Ang simbag sa lang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, maghulit kan tataramon kan Diyos na may kusog buot, asin maisabuhay ini na may pusog na pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga magurang na Kristiyano, mapakusog sa pagtubod ki Kristo, andalan, katotoohan, asin buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an sa tuyang mga familia, mga katuod, asin kahimanwa, na nagbindesyon para sa to, magdanay sa pagkamuot kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagahelang, asin mga nagagabatan sa buhay, makamate kan pagpadangat kang Diyos, huli kan pagmalasakit kan sa indang mga familia, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niya tong mahal sa buhay, na yaon na sa pag-iriba kan mga banal, talingkas sa mga kahorasaanin buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan, tabangi kami sa gabos niya mong gibo, ngunya na simana. Ang samuyang mga tataraan sa emuyang mga tataramon asin mga gibo, maging burabo din kaugmahan para sa mga manasasabatan niya mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Matindog po.
Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sako, sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Andusay na pagdulot sa imong ngaran, maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo araw-aldaw sa gawi nin langit no na buhay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan, na sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao. Sa pagtios, pinara niya ang samong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angeles sin santos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa himong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikay nagadan banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kaya ining mga atang namimiibi kami, pabanalakan namon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sakot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay. Sin pagpasalamat, binaa kini, asin itinao sa iya mga disipulos na ang sabi, mag-ako kang mugabos, asin magkakan ka ini, tayo niya sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuniyaman in kali, singgirari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos na ang sabi, mag-ako ka mugabos, asin mag-inom ka ini, tayo ni ang kalis ang sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagdaton. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay, singkali sing kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Giromduma kagurang nana sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos sa mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimiibi kami, nanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, si San Jose sa iyang esposo, ang mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nakaidto pa nagkapagayagaya sa imo, magkanigon maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos so nakaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa arualdaw, itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Kasin hare kami pagdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimiibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingka sa kasalan, sinmanligta sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulit ka sa imo ang kahadean, asin
siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kakurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Kaheraki kami, Kordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan kinabang. Kasalan kan kinaban, tawi kami nin katunino nga. Maluhod po. Uyan, kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, warasan samo na mga napano nin kadakol na atang na magkamit kan mga nakakaligtas na balaog, asin da inanggad maguntok sa pag-umaw sa imo, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa nagkakapirang anunsyo. Enot, ngunyan enot na Domingo kan bulan, magkakaigwa po kita din second collection. Ang kantidad na itatao tabang para sa seminaryo digdi sa Satuyang Archdiocese. Ini itatao po sa opisina kan ikonomo sa residensya kan Arsobispo. Ikadua, sa maabot na petsa 20 kang Hulyo, ang parokya magkakaigwanin mas wedding. Ini libreng kasal sa mga mag-aragom na nag-iibahan na sa laog nin 5 taon pataas. Hinahagad kang parokya ang tabang niyato sa pag-alok o pag-encourage sa mga kamidbid niyato na dai pakarasal. Siring man sa mga interesado, tabi man magdulok sa opisina kan parokya, tangani na magiyahan sa mga dokumento na kaipuhan ni Andam antes kang nasabing okasyon. Ikatulo, ang parokya nangangapudan sa mga interesado na maglaog bilang katikista, babae o lalaki na may edad 18 anyos pataas, handa na mag-atinder kan basic orientation program para sa mga bagong aspirante. Bukas ang opisina Martes hasta Domingo sa mga gustong magpalista o makihumapot para sa mga detalye. Collections for the week, cash receipts, daily collections, 22,110 pesos. Sunday collections, 42,191 pesos. Second collection, 12,647 pesos. From the collection boxes, 10,452 pesos. Total collections for the week, 87,400 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Ayen Pagaw, Mr. and Mrs. Rodelio C. Reyes, Mr. and Mrs. Lita, Arlene Barion, Suniega family, Loma family, Mrs. Balang, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peñafrancia, reward your generosity 100-fold. Salamat po ang satuyang paroko, Kura Paroko Reverendo Padre Felipe Bicolvera III. Ngunyan po inaapudan ang gabos na mga nagsaselebrar kan sa indang kumpleanyo ngunyan na bulan na magdigdi sa inutan para sa blessing for birthday celebrators. Sa mga birthday celebrants po, tandaan po nindo ang mga lalawgon ka Anita, pwede nindo ining bisitahon sa harong. Mamiibi kita, pakiduko po kan mga payo. Diyos Ama, kaglalang nin gabos na oya sa kinaban, itinudulot niya mo ang samong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalong buhay. Hinanyuga ang samong pamiibi para sa muyang mga tugang sa imong surugoon na ngunya nagseselebrar kan sa indang kumplianyo. Nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya asin grasya, tanganing padago sindang mabuhay na maninigo na sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakapabanala. Siring man ang sa indang familia. Irayo mo sa anuman na kahilangan asin katibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen.
Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu. bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Yun na. Diyos maray na aga po sa gabos. Matindog po ang gabos para po sa nobena kay Santa Veronica. Awit sa pagbuon. Ngaran kan Ama,